Nyob zoo os, xws li hais tias hnub no ces peb tuaj ua ib qho hais tias dab tsi no na yom. Xav paub ces kuv mam li coj neb mus nug ob tug tij laug no na. Tam sim no ces ua laib ces kuj yog hais tias peb tsis tshua xis thiab no ces peb tsis noj na ces ob tug noj xwb. Saib tus no mas ntxim qab tshaj plaws na. Coj nej saib tus no. Nyob zoo, xwb tias koj tab tom noj dab tsi os? Noj ntshav tuag los? Ntshav tsi os? Ntshav tshis puas yog? Leej twg tus ua? Koj keej kawg yom? Qab li cas tus twg, tus tua tus no puas yog? Tus tua tus no puas yog? Neb tau ntau puas yog? Ua hauj lwm ntev ntev ces wb thiaj li tua tus no peb noj, ces tua tus no ces txhob txwm tua kom lawv tsis noj wb los ntau xwb ntag. Ua cas neb siab phem luaj? Qhia nej paub hais tias thaj chaw no los kuj zoo nkauj tshaj plaws li thiab na lawv na, zoo nkauj tiag tiag li na. Xws li hais tias noj rau lawv saib sob. No yog quav iab na, quav iab, quav iab tshis puas yog? Quav iab tshis. Xyov nej muab li cas, peb muab quav iab pem es. Peb kuj hu tias pem es no thiab na. Tsom ncaj kuv no. Noj kiag sob. Qab heev puas yog? Cov no mas muaj ib txhia lawv tsis paub ua noj na, mas peb cov Hmoob ntawm no mas lawv thiaj paub ua noj xwb, lawv ib txhia lawv tsis paub ua noj na. Ces noj nej saib no. Qhov quav iab mas yog qhov no wb tsis tau muab txiav. Ob tug twb tsis tau noj cov nyuv iab na, ob tug tsuas lam noj cov niag. Neb puas kam haus npias rau peb saib os? Ua cas neb tsis hais muaj dag muaj zog rau peb li? Hais kom peb thiaj muaj siab mas. Lub niag plab pem es, tsis muaj neeg tuaj nrog peb noj na, yog tias muaj ib ob tug hluas nkauj tuaj zaum ib sab no mas haj yam qab. Hluas nkauj tsis noj pem es os. Yog yom, tej zaum hluas nkauj tsis noj pem es yom. Xws li hais tias peb twb tsis noj lawm ces tej zaum hluas nkauj kuj tsis noj thiab na. Neb noj tas neb txhob mus tham hluas nkauj na, neb mus tham hluas nkauj mas hluas nkauj yeej tsis kam kiag li os. Txhob lam hais li ko, tsam noj tas lawm mus tham hluas nkauj tej ne. Yog hais tias neb ho haus npias tas ces muaj ib tug hluas nkauj tuaj txog no neb yuav li cas? Mos nti nthawv xwb puas yog? Yuav kaw. Tam sim no mas wb yuav muab lub npeeb nka no coj los ua ib co quav iab kom nws sov sov puas yog? Qab heev puas yog? Xws li tias tus me nyuam ntxhais pem no ces nws tsis ntshai, nws yeej noj tau ntshav na. Tiam sis mas nyob li kuv no ces kuv ntshai ntshai kuv noj tsis laib. Me nyuam ntxhais noj ntshav mas plhu liab liab, mus tham hluas nraug, hluas nraug ib nyuag kov xwb mas plhu liab ploog mas. Tsis tau ua hauj lwm los plhu twb liab ploog mas hluas nraug tsis nyiam. Ntawd qhia nej tias leej twg noj ntshav ces txhob noj ntshav na, noj ntshav tag ces yuav zoo li ntawd ces lawv yuav hais tsis zoo rau yus na. Hluas nraug ib nyuag tawb xwb los tias plhu liab ploog ho cov nkaus poj qaib nyob nteg qe ces lawv tias puas yog tus ntxhais ntawd es nim mau mau. Nej yuav ua nkas los tsis ua na? Ua tab sis mas ib no no mas. Cov no tsis tau qab. mas ib txwm ua zoo na kom qab qab. Muab koj txov no li. Xws li tias kuv yuav thaij lawv ua cov no rau nej saib na. Kuv tab twb ua tiam sis mas cov quav iab no, cov no cov kua quav iab na. Coj mus ua dua na. Txias txias ces hais tias tsis qab no ces yuav tau ua kom sov zog. Kuv muab cov no tso hauv rau. Ua kom sov no thiaj qab no puas yog? Sov kom thiaj qab. Tab sis cov no mas kuv tseem muab txhoov tso. Tsis tau txhoov li os. No tsis tau txhoov na, txhoov no thiaj qab na. Cov no iau los. Ua ntau ntau noj tsis tau yuav fuam qub. Noj tus, tag kis ci tshwm no puas yog? Qhia rau lawv paub seb nej yuav noj rau lub địa điểm twg na lawv thiaj txawj tuaj na yom. Li ntawd puas yog? Coj nej mus saib tus yuav mas txhoov qaij na. Cov no yog nyuv iab na. Cov no ces kuv loj no kuv tsis tau noj dua ib zaug no, thawj zaug kuv tuaj pem no. Ua zos, ua cov hlob them. Cov hlob hlob, pos pos pov tshauv no tab sis mas ntshe yuav vij vwg vij vwg. Yeah. Ua cov hlob them kuv lub npeb no. Kuv npeb no yuav tuag. Tos npau yuav noj xwb puas yog? Xws li hais tias tus no ces yuav swb kuv tiag tiag na, yuav tau yuav thaj yuav dej qab zib rau kuv na, nws tias nws noj tsis taus na. Nws noj tsis taus ces nws yuav tau yuav rau kuv na. Npliag yog dab tsi os? Koj muab o no ne, koj txhob muab o no tsis nkoos nkoos. Kuv tsom cov toj roob hauv pes no rau nej saib na. No, tiag tiag mas lawv txhia mas lawv tsis noj ntshav vim rau qhov noj mas muaj mob na. Ces tej tus mas tseem ua xua, tej tus mas tseem mus nhập viện thiab li ntawd ces peb cov neeg muaj muaj zog peb thiaj noj. Nej cov xib khuem tuaj tuaj puas yog? Nej cov xib khuem tuaj noj soj. Puas qab? Kuv yuav tso lawv lub teb chaws rau nej saib zaug tias zoo cas na, zoo nkauj tshaj plaws na, qhia nej paub tias lub teb chaws no nws zoo zoo nkauj li lawm. Qhia ncaj ncaj tias tim peb tsis zoo nkauj no na. Txoj ncauj ke tim no ces txoj ncauj ke peb tuaj na, peb tuaj deb tshaj plaws na, tuaj tom no ntshe tej zaum ntshe nws yuav tsum yuav tias 1 tiam nroos hos peb mam tuaj txog vim tias kev muaj ntsis phem phem thiab na, kev tsis tshua zoo thiab ces peb tuaj muaj ntsis ntev ntev na. Thaj chaw no ces tej chaw peb niaj hnub tuaj nam rau nej saib ntag. Tej thaj chaw no leej twg pom leej twg paub no ces kav tsij comment tuaj na. Puas tau laib? Yim, puas thaij lawm? Puas thaij lawm? Ces li no xwb. Mam sib ntsib rau tag kis. Tag kis koj yuav ci tus tshis puas yog? Peb no quav, tag kis peb li noj tshis. Mas peb yuav ua kom zoo zog. Cov peb thiab, cov peb peb tshua movie lawm. Peb ua noj nqaij haus cawv kom nej nqhis nqhis. Ces hais dab tsi rau lawv na? Peb muab tso rau tom YouTube li nyiam saib mus saib thiab peb noj dab tsi. Koj tso rau lub YouTube dab tsi os qhia lawv lawv thiaj paub saib yom. Lub YouTube lus English xwb peb tsis paub. Lus tiv ees xwb puas yog? Peb khau npiab, peb sau los rau peb khau npiab. Ces li ntawd na, vam thiab cia siab tias peb tsis tau nam los nej xob tso peb tseg thiab pab txhawb nqa peb thiab. Ob tsib hnub tom ntej no peb mam ua na, yog tias nej mus saib peb cov vlog ces nej mus saib, ib hnub peb mam tso phim nej saib na. Peb kev ua vlog kev ua phim rau nej saib na. Vim rau qhov tias peb ntxaug heev lawm ces peb yuav mus tua ob peb tus pem, ob peb tus npua qaib noj rau kom peb rug me ntsis tso. Ces li ntawd na, vam thiab cia siab tias peb sib tau ua nam no nej txhob tso peb tseg thiab pab txhawb nqa caum peb thiab li no xwb.